Bơni kơ abih bang ană tring, plơi pla khăp ing. Jrai New Free, sui thun, sui blan, sui thun laih, hmâo pơđung đĭ. Hmâo pơdah đĭ anŭn mơnit anai kơmơi hmâo mơnit mông kiăng pơdah đĭ kơ brơi kơ ană ƀôn sang Jrai New Free anai lĕ. Kiăng mơthưr kơ abih bang kơnung djuai mơnuih mơsĕ hăng tơlơi Dega News anŭn mơ̆n. Samơ̆ Jrai New Free anai lĕ, ñu hrơi ñu dưi pơđĭ hmâo dua ƀôdah klâo video kơ tơlơi mơi mơthưr kơ tar ƀar anih. Anŭn Jrai New Free anai lĕ jing mơi mơdah kơ tơlơi tlaih čun mĕt wa, Yuan pia thông tin tổng hợp, hăng tơlơi mơthưr kơ ƀôn sang ta ƀuh klă. Yua hơget lĕ sui thun laih, sui blan laih, mă kơ laih mă hmâo ƀiă hmâo sa thun laih. Jrai New Free anai lĕ ƀu hmâo đĭ ôh. Anŭn anai hmâo mơnit mông kơmơi mơdah đĭ Jrai New Free anai lĕ hmâo kơ ană ƀôn sang ta sui thun sui blan pap ñe. Abih bang mĕt wa ană tring ƀing ih hmâo lăng ôh. Ƀu hmâo kơsem ôh yua dah hơget mơi gun bruă đơi, mơi hmâo đĭ, anai lĕ ñu bring pŏk lĕ dơ̆ng brơi mơi mŭt lĕ kơ tơlơi anih anai dơ̆ng Jrai New Free anai lĕ brơi kơ ană ƀôn sang ta ƀuh. Anŭn Jrai New Free anŭn anai ñu grip grăp kring grăp plơi thâo krăn kơ tơlơi Jrai New Free anai. Yua hơget lĕ, tăm brơi tăm pơtih anŭn mơi hmâo yua lĕ tuh jia lu đơi mĕt wa, sa dua dơ̆ng ñu mơkơ̆ng hĭ, ƀu brơi pơdah ôh, yua dah kơ lĕ ƀu găl hăng tơlơi lu hĭ bruă mơ̆ng tơlơi arăng đam čŭp čao, yua hăng tơlơi mơi ngă video anai. Laih dơ̆ng mông anai ñu pŏk lĕ kơ mơi ngă lĕ mơi tuh jia ñu djăp kơ lĕ tơlơi Jrai New Free anai lĕ. Anih anai lĕ jing mơi hmâo tôm tla kơ tơlơi mơi 60 đô lăm sa blan. Yua anŭn tăm brơi tăm tih mơi hmâo đĭ đah kơ Jrai New Free anai lĕ. Yua hơget mơi mŭt kah pul kah mơi mŭt kah Dega News. Mơsĕ anŭn mơ̆n samơ̆ Jrai New Free anai tŏ mơ̆ng anai pơ anăp ñu sơngă, mơi čơpđĭ hmâo thông tin tổng hợp dơ̆ng, hmâo thông tin khẩn cấp. Tăm yơh kơ tơlơi đa mă lŏn ala, ƀôdah mơi pơdah nguyên bản, ƀôdah mơi hmâo cắt, ƀu hmâo chỉnh sửa ôh, mơi pơdah hiư̆m ƀơi kơ ană ƀôn sang ta brơi, mơi pơdah anŭn. Yua anŭn tơlơi anai kơ mơi mĕt wa, lu mơnuih dŏ čang rơmang ƀơi kơ tơlơi lŏn ala anai kơ ta čang rơmang. Čang rơmang tơlơi rơngai. Čang rơmang kiăng kơ tơlơi mơak kơ ană ƀôn sang plơi pla ta ƀơi pô, wơ̆t kơ tơlơi hơdip kơ ta pô. Ta hơdip lăm mơ̆ng pô pô hlơi ôh, kiăng kơ tơlơi jơlan, anăp ta kiăng kơ tơlơi mơak mĕt wa. Yua hơget lĕ, anih ta dŏ ƀơi lŏn ala anai lĕ hmâo tơlơi gleh kah, ta hmâo tơlơi hơdip. Hmâo tơlơi kơnap tah kah hmâo tơlơi thâo. Hmâo tơlơi gir kah, sa ƀuh kơ tơlơi hơdip. Ih lăng sa čô ngă hma, sa čô triăng ngă hma ñu hmâo huă hmâo ƀơ̆ng yơh. Tơlơi hơdip ta kar kaĭ mơ̆n mĕt wa, ană tring ƀôn sang. Jrai New Free anai lĕ brơi kơ ană ƀôn sang tăm thưr. Mơdah brơi kơ ană ƀôn sang tăm thưr ƀuh klă kơ tơlơi hơdip ta grăp hrơi mông, grăp hrơi ƀlĕ. Kiăng tar ƀar anih ta ƀơi plơi brơi thâo gir. Anăm tơlơi hơdip ta anăm pơkơnar arăng ƀôdah tơpul anai ƀôdah tơpul adih ôh. Yua hơget lĕ, tơlơi pơkơnar kơ arăng ta ƀu hmâo kiaŏ ư kơ tơlơi phiăn arăng ôh. Yua tơlơi hơdip Yuan pia anŭn phong tục tập quán kơ ană ƀôn sang Jrai pê mơ̆ng tơña Dega ta ñu phara hăng tơlơi hơdip arăng. Ih pơdjơ̆ hăng Mi ñu kăn găl, ih pơdjơ̆ hăng Yuan ñu kăn djơ̆. Yua hơget lĕ, ta hơdip ta anŭn pă ta nao pă ta dŏ. Ta ƀu thâo plih ôh kơ mơnuih ta ană tring ah. Yua anŭn phong tục tập quán ta lĕ sat lĕ yôm phăn mă. Đa lĕ ƀuh kâo anai kâo kŭt ngă Dega lĕ kâo, hơget ih kiăng ngă ta ngă Yuan ñu ƀu găl mơ̆n. Yua dah phong tục tập quán ta lĕ, tơlơi phiăn ta lĕ, ta pă ih nao ih lăng nao tơlơi phiăn Jrai, ñu ƀu thâo plih ôh mĕt wa. Jring Jrai đăp na ta. Ta juăt tơlơi mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă ta phara mơ̆n hăng Yuan. Hăng Mi ñu phara mơ̆n ih ƀuh mơ̆n. Mi lĕ hăng ta lĕ ñu Mi ñu lĕ ñu ƀơ̆ng ƀot. Ñu huă asơi sui wơ̆t, dua hrơi klâo hrơi wơ̆t ñu ƀơ̆ng asơi. Anŭn. Pơ ană ƀôn sang ta hiư̆m pă, mơguah tlam ta huă asơi nanao yơh. Yuan ñu phara mơ̆n, Yuan ñu pă ñu nao pă ñu dŏ, ñu ƀu thâo lui ôh ñu puăn ñu hăng ia măm ñu ƀuh yơh. Ta hmâo yua ia măm phrâo rơnŭk anai đôč ta thâo yua. Ơi yă amĭ ama plơi pla đưm thâo yua măm ôh. Hmâo hra yôm yơh. Ră anai thâo yua măm dơ̆ng. Anŭn ta pơkơnar ta hơdip hăng Yuan ñu ƀu găl ôh. Yua anŭn abih bang kơmơi yơh tơlơi anai ruă rơwe klĕ kơ tơlơi ană ƀôn sang ta. Kơ tơlơi dŏ čang rơmang hăng tơlơi gleh glan ur kơ tơlơi đom nư. Yua hơdip hăng Yuan anŭn tơlơi đom nư pơmă yơh kơ rơngot hning đa truh djai drơi đa. Đa rôt kơ đŏk pô yơh. Yua akŭt dŏ hơdip ôh yua ƀơi anăm pla nư kơ Yuan. Yua anŭn mĕt wa kơmơi kiăng mơthưr kơ tơlơi ruă rơwe kơ mĕt wa ta. Ană tring ta abih bang bruă ƀing ih anăm rŭng răng. Laih dơ̆ng ƀlơ̆ng pơngơ̆t ôh tơlơi ih đom hnưh kơ Yuan. Yuan đom hnưh kơ ih lu pơmă. Yua hơget lĕ kơmơi kiăng thâo mơdah kơ tơlơi anai lĕ. Ih Mă prăk kơ ñu, ƀu djơ̆ ih nao mă prăk mơ̆ng Hà Nội ñu dih ôh mă tơ ƀôn sang ah. Mă prăk ih pô, đom hơnui ih pô. Anŭn ñu sơrơi tơi ră anai, ñu mơak, ñu đom, ñu ta đom nư kơ ñu, ñu tơña. Đom ñu đòi nợ kơ ta tăm mă sang mă hma. Samơ̆ ñu ƀu ôh ñu đom nư kơ ta, kơ̆t ñu đom nư kơ ta. Kơyâo ta ñu ƀơ̆ng abih anai. Tơlŏ pơtâo ta ñu pơdŭ abih mơ̆n anai. Lŏn ala ta ñu prai mơ̆n anai. Čư̆ hiăng ta ñu plưh abih mơ̆n. Ƀơi anŭn ñu tla. Wơ̆t ană ƀiă čô čĕ ta ră anai hiư̆m pă, ñu čăm ƀing. Tăp năng truh tơlơi djai ơi yă amĭ ama plơi pla ta đưm dih. Ñu tuh nua kơ tơlơi anŭn mĕt wa. Ih dŏng ñu 1 tỷ, 2 tỷ ƀu ăn thu ôh. Tơdah ñu brơi ih mă prăk ih mă 100 tỷ ta mơ̆n ană tring ah plơi pla. Ih hmâo huĭ kơ ñu yua kơ ñu ƀơ̆ng lŏn ih abih laih. Kơyâo, mah, pơsơi. Ih ƀuh lŏn Tây Nguyên ta pơdrŏng biă mă. Ih lăng yơh, tơlơi hơdip Yuan, ñu trŭn mơ̆ng miền Bắc ñu dih. Ñu trŭn pơ anih lŏn tơpơngư ta. Ñu djă mơ̆ rơdêh ñu. Ñu djă mơ̆ prăk ñu hmâo ôh. Yuan pia ñu rai mơ̆ng anih miền Bắc ñu rai trŭn pơ ta lĕ. Yuan pia hai bàn tay trắng đôč. Lĕ Yuan ñu pơhiăp ƀuh mơ̆. Dua ƀĕ tơngan nao hlai ta đôč samơ̆ hiư̆m pă ñu dŏ pơ ta ha blan, ha thŭn. Ñu hmâo sang, hmâo rơdêh đĭ, hmâo sum yŏ ojăk. Kơ̆t ñu sĭ pơtâo ta, sĭ lŏn ta. Pơ ră anai ta tơ huĭ, ta tơ rŭng, ta lĕ đom hơnưh kơ ñu 1 tỷ, 2 tỷ, 1 triệu, 10 triệu, 30 triệu, 100 triệu, ta tơ rŭng kơ ñu kơ̆t tơ rŭng tơlơi anŭn lĕ. Anŭn dŏ dơi, abih bang prăk ƀing ih anăm huĭ kơ tơlơi rŭng răng, ih hiăp kơdơ̆ng hăng tơlơi ñu. Yua mơi kơnăp, mơi mă prăk ih, mơi tơlơi pơhiăp ƀơ̆ng. Samơ̆ hĭ anai ră anai hiư̆m pă, ih đom nư kơ mơi, mơi đom nư kơ ih, abih bang dăng mơi mă jak ih dŏ hăng kâo kơ tla. Mơ̆ng anai pơnăp, brư̆, pơ ih kiăng mă sang kơ mơi, mơi hơdip lĕ. Pơ ta lĕ mơi lĕ mơi tĭng ih dŏ plơi pla, mơi anai ih đuaĭ glaĭ pơ Hà Nội ih dih wĕ, mơi ƀu kiăng dŏ jum ih tah hiư̆m pă lĕ. Ih dŏ dih ƀiă pơ sang ih anai. Ih hiăp anŭn mĕt wa. Anăm huĭ, anăm kơtŭn tơ ñu ôh. Yua anŭn tơlơi anai mơi mơčah mơthưr kơ ană ƀôn sang ta. Ta hăng Yuan lĕ ñu phara. Ta hăng Yuan kơ pơhmutu ƀiă arăng đuaĭ mĕt wa pap ñe, ta pơhmutu bip hăng mơnŭ ñu phara. Bip lĕ ñu juăt hơdip, tơlơi ƀơ̆ng, pui ƀơ̆ng ƀơ̆ng ia ñu. Anŭn ơi yă đưm đă ră hlâo ñu ƀu Yuan mơ̆ ñu lĕ tơ ñu mơ̆ng Bắc Kinh. Yua kơ ta yua Bắc, người Kinh, người Kinh lĕ ñu ƀing Yuan mơ̆ng Trung Quốc tơ ñu. Yua tơlơi anŭn sĕ anŭn yơh, abih bang ñu hơdip pơ ta pă ñu nao pă ñu dŏ. Ñu hơdip lĕ, ha čô dua đôč ñu tui hơdip klâo čô. Samơ̆ ană ƀôn sang ta, ta hơdip ƀu thâo tơ anŭn ôh. Ta hơdip kiăng hmâo tơpul mĕt wa. Mơi đuaĭ pơ Thái ih lăng kar kaĭ mơ̆. Pă nao kiăng hmâo mơnuih tơpul. Ƀu kơtŭ ôh čô. Yuan lĕ tị nạn mơ̆ ñu dŏ pơdih čô, pơdih čô Yuan. Ñu phara hăng ta. Anŭn ta hăng Yuan ta lĕ ta ñu hăm săm pơsĕ ta kiăng tui tơlơi Yuan, ta ƀu thâo tui Yuan ôh. Yuan lĕ ñu mơneč, ñu mơdĕč mơdar ană tring ƀôn sang. Anŭn Dega News anai, Jrai News Free anai lĕ kiăng mơdah brơi kơ ană ƀôn sang ta grăp hrơi mông kơ mơi mơđung. Hăng tơlơi wơr wê, kiăng kơ ta ta ƀuh tui, hăng ană mơ̆n, ană čô ta brơi lăng, pơñen, ƀuh pơklă, abih bang tơlơi hơdip. Anăm anăm lăng kơ arăng ôh. Ta hơdip lŏn ala hơget čang, ta hơdip lŏn ala anai lĕ, ta kiăng hmâo kơnung djuai, hmâo plơi pla, hmâo amĭ ama. Tơdah ta hơdip ta hmâo kơnung djuai, ta hmâo amĭ ama, hơget tŭ yua kơ ta. Yuan ñu hơdip ƀu thâo krăn amĭ ama, thâo krăn mơ̆n krăn kơnung djuai ôh. Ih lăng kơ, ih pơkơnăl kơ tơlơi hơdip Yuan mĕt wa, ană tring ƀôn sang. Pă ñu nao, pă ñu dŏ, ñu lui amĭ, lui ama. Đa ñu mơ̆ng miền Bắc ñu trŭn pă miền Nam. Trŭn Tây Nguyên ta dih, ta pơngư ta dih, ƀing ñu trŭn yơh, pui ƀơ̆ng. Dua klâo thŭn hơwăt ñu păt klĕ mă, ih ƀuh. Čri ta hmâo. Kiăng nao phŏk phung, kiăng dŏ, ta dŏ taih mơ̆ng kơnung djuai taih plơi pla, ta huĭ ruă duăm mă ană ƀôn sang Čri Pê ta lĕ. Dega ta lĕ. Kiăng hmâo găp kah mơak yơh. Yua anŭn ta hăng ñu phara. Anŭn ƀing ih, ană mơ̆n plơi pla, ană tring ih đom nư kơ ñu mơhuĭ ôh. Ñu đom nư, ih đom nư kơ ñu, ñu đòi nư kơ ih, ih khŏm đòi kơ nư kơ ñu mơ̆n. Tĭng tŏ mơ̆ng thŭn ñu dŏ, pă anih lŏn tơpơngư mă mơ̆ng rơgao, mă mơ̆ng thŭn 75 truh ră anai brơi ñu tla yơh. Kơyâo ta, lŏn ala ta ñu ƀơ̆ng, ñu phă, ñu prai. Anăm huĭ kơ tơlơi ñu đom nư kơ ñu, anăm rơngot, anăm pơdjai tơlơi pô ôh, abih bang bruă ñu, ta đom nư kơ ta. Ƀu djơ̆ ta đom nư kơ ñu ôh. Ñu dŏ hăng ta, ñu quy luật ñu laih, tơlơi phiăn ñu laih, ta ƀơ̆ng ñu, ñu ƀơ̆ng ta. Samơ̆ ñu đòi nư ta dŏng kiăng ta sĭ lŏn ala kiăng ta mă. Brơi ñu mă lŏn ala sang dŏ ta hiư̆m pă. Ta mơak mơ̆n, ih khŏm pơkơdơ̆ng klĕ, klĕ tơ ñu. Yua anŭn mông anai kơmơi hlâo pơjưh mông, amĭ ama ayŏng adơi ƀôn sang, Jrai News Free, pơdah đĭ kơ tơlơi mơjưh, ruă ruê. Grăp hrơi mông kiăng mơthưr. Tŏ mơ̆ng hrơi anai, mơi pơdah đĭ, Jrai News Free lĕ, pŏk đĭ dơ̆ng, hăng tơlơi mơthưr kơ ƀôn sang. Jrai News Free brơi thâo tar ƀar anih sa ƀă plơi, ană ƀôn sang anăm rŭng răng ôh, abih bang bruă mơ̆ng tơlơi hơdip. Ñu dưi hơdip, ta dưi hơdip mơ̆n. Ta ƀu djơ̆ anai dŏ lŏn miền Bắc ôh mĕt wa. Ta dŏ lŏn tơpơngư ta pô. Ta lĕ jing pô phŭn pô lŏn, ta lĕ jing pô hiăp Yuan ñu lĕ người dân bản địa. Ta hmâo huĭ, anăm kơdŭn, anăm huĭ tơ ñu. Bơni abih bang, ayŏng adơi ƀuôn sang khăp yơh.